se ka ba mafu a fetang 400 a hokahanngwang le tshwaetso ya bohloko ba COVID-19 e sa le lefu lena le hlahella selemong sa 2020 naheng ya Lesotho. Mmuso o nehelane ka setsi se fehlang moya o phedisang. Mafehlo ana a mabedi lena le la mafeteng a rekuwe ka tjhelete ya Basotho ke dikgafa tsa Basotho ka kotlolo. Tjhalatse o re ho bile le diqholotso tse kgolo tse amanang le bobodu tse diehisitseng hore morero ona o qale ka nako eo o neng o lebelletswe ka yona. Diqholotso tse re fetileng ho tsona ke tse matla bona bo haisa. Jwalo ka ke bolela ke re qadile morero ona ka se tsebele hore lefu lena le teng le ho kapo le atla ka selemo sa 2017 e le ha re fumana kopo e hlahang lekaleng la bophelo e re dingaka tsa Basotho tse mane Mangaung di na le thahaselo e kgolo ya ho thusa dipetleleng tse kgolo tsa Lesotho. Le ha ho etswa mekutu yohle ho pholosa maphelo a baahi ba Lesotho, tshwenyeho e santse e le kgolo ho batho ba setjhele ho enta. Ho na le batho ba nang le Lesisitheho ka lebaka la tumelo, ba bang ba nang le Lesisitheho ka letswalo fela. Jwale ka hore ho na le ditaba tse ngata tse fofang sebakeng mona le mafatsheng tseo jwale batho ba di fumanang. Setsi sa bophelo le ditsebi ho molemo haholo hore ba shebe mekgahlelo ena ya batho. Ho mokgatlo wa matjhaba wa bophelo o teng o disitse hore boleng ba lemaole ba moriana o ho keke haeba le bomeneme, ho keke haeba le bokgaoletsi ba kenang hara ona mono ba iketsetsa wa bona. E ka ba o kotsi kapa e ka ba o senang makgabane a lokelehang hore ditsebi tsena di bontshe hore ho jwalo. Mme le mama wa tlileng Lesotho mono rona re le setsi sa bophelo, re le ditsebi tsa bophelo, re le tiisetsa hore ke mamao a hlahlobilweng, mme re le tiisetsa hore tjhebo ha hona ditaba tsa hore ntho ena e ka kudisa batho. Mmuso wa Lesotho o letsholong la ho enta batho bohle ba lokelang ke ente pele selemo se hodimo se fela. Ke rapelang Kgatebe, ditabeng tsa Sesotho, Masego Lesotho.